Evet arkadaşlar, bugün Corsa D'yi anlatacağız. Corsa D tork sensör arızası varmış. Ara sıra sertleşiyor. Kontağı açtığın zaman düzeliyor. Bu arızadan dolayı geldi araç bize. Şu anda biz bunu masa üstüne aldık. Masa üstünde tamir ettik. Şu anda hep beraber çalıştıracağız, göreceğiz. Makinamızı açıyoruz. EPS diyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bu devrede. Biz bunun tork ayarlarını yapacağız. İki tarafa sağ sol eşitleme ayarını yapacağız. Direksiyonu. Şen direksiyon, şaşmaz Ankara. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.